Wel, dwi wedi gadael byd stwnsh a wedi dod yn syth mewn i byd y theatr at cwmni'r Fran wan ar y cynhyrchiad hudolus yma, Saer y Saer. Da ni'n nghanol cyfnod dyfeisio, sy'n golygu bod ni'n treulio'n dyddiau yn archwilio syniadau, yn trafod, yn gwneud chydig gwaith efo y plant, yn tynnu lluniau, yn byrfyfyrio, gwylio yr actorion yn byrfyfyrio gan ymateb i sefyllfa. Mae wedi bod yn broses hollol newydd i fi, hollol anhygoel, mae wedi bod yn naturiol iawn i'r criw i gyd. A be dwi wedi bod yn neud ydy bod yn meddwl mwy am yr stori a trio a gwneud yn siŵr bod ni'n rhyw fath o wneud penderfyniadau, bod ni'n dod ar ryw linyn storiol a strwythur i'r peth. Felly gwaith newydd, ond gwaith cyffroes a dwi'n joio.